Une audience avec beaucoup de suspense entre le bâtonnier des avocats, Maître Jean-Louis Opaleya, avocat de l'accusé, et Maître Madoukou de la partie civile. Après 3 heures de débats contradictoires, le parquet général, représenté par Donatien Maïsemo, a requis 20 ans d'emprisonnement ferme avec 142 236 000 francs CFA à titre de dommages et intérêts. Après suspension, le président de l'audience, Bonaventure Gavo, a donné la sentence. La Cour, au nom du peuple centrafricain, après en avoir délibéré conformément à la loi avec le concours des jurés, statuant publiquement, contradictoirement à l'égard des parties, en matière criminelle et en dernier ressort avec le concours des jurés et à la majorité des voix, sur la culpabilité, déclare l'accusé Aladoum Dimi Gaël coupable des coups et blessures volontaires ayant entraîné la mort, prévus et punis à l'article 70 du Code pénal. En répression, lui accorde des circonstances atténuantes en application de l'article 50 du Code pénal. En conséquence, le condamne à 10 ans d'emprisonnement. Sur l'action civile, reçoit Feigoutou Augustin en sa constitution de partie civile, condamne l'accusé Aladoum Dimi Gaël à lui servir la somme de 10 millions de francs à titre de dommages et intérêts, condamne l'accusé aux entiers dépens, dit et juge que les parties disposent d'un délai de 3 jours pour se pourvoir en cassation si la décision ne les plaît pas. Sur ce, l'audience est levée. Pour le conseil de l'accusé, Maître Jean-Louis Opaleya, cette sentence n'est pas du tout satisfaisante et promet de pourvoir en cassation. J'ai suivi comme tout le monde la sentence qui vient d'être rendue par la Cour. Ce que je sais, c'est que j'avais demandé à ce que la Cour puisse descendre de 2 à 10 ans. En acceptant de donner 10 ans à notre client qui est l'accusé dans cette affaire, je pense que la Cour est restée au maximum de ce qu'a prévu les dispositions de l'article 50 qui parle de circonstances atténuantes. Mais seulement le montant de dommages et intérêts me paraît très élevé conformément au préjudice à réparer. Le préjudice est purement moral. Et en plus, la Cour aurait dû descendre au-deçà de 10 ans. Ce que je pense, je vais réfléchir ensemble avec ma consœur et le client pour voir dans quelle possibilité nous pouvons agir, soit faire un pourvoi ou ne pas faire un pourvoi. Pour cette journée du 5 août, les dossiers inscrits au rôle sont l'affaire ministère public et Makama Koué Jean-Bernard contre Dewara Prince Sévérin et l'affaire ministère public et Motebo Evrard contre Wambeti Aimé Césaire, tous poursuivis pour viol. Ayeke na ya ti mbeni dengo ngbanga ti kite na popo ti lo so lo yeke tongana bâtonnier ti awagbongo koko, Maître Jean-Louis Opaleya, nga na wagbongo koko ti asewa, Maître Madoukou. Na peko ti ngbonga 3 ti pikango patara ti kite na kite, wabingo tënë na li ti azo Donatien Maïsemo ahunda kanga ti ngu 20 nga na amende ti kutu 142 na pakara Dimi Gaël Aladoum titene lo futa ni na asewa. Na peko ti kaingo ngbanga ni kete, mokonzi ti ndokua ti dengo ngbanga Bonaventure Gavo amu peko ti ngbanga ni. La Cour na ndö ti ngbanga so afa polele na popo ti aparti ni kue, akiri afa poko ti yanga ti lo tongaso na ndö ti tënë so aza na ndö ti pakara Aladoum, accusé. Atene taa-tënë lo sara ye ti ngangu na tere ti maseka ti wali ti lo, maseka wali so si lo wara kui. Ye so article 70 ti code pénal ayeke tënë ni. Si na lege ti kanga, la Cour ayapu tënë ti kanga ni kete na ndö ti lo, wala accordé na lo circonstances atténuantes, si aza kanga ti ya ti da ti ngu 10. Na ndö ti hundango faranga wala dommage intérêt, la Cour ayeda na hundango ndo ti pakara Fegoto Augustin so aconstitué tere lo partie civile, si ala hunda faranga tënë ti pasi so asi na ala. Si na gbungo li ti la Cour aza wungo ti nginza so atene 10 millions na ndö ti Aladoum titene lo futa na ala tongana dommage intérêt. Pata ti aprocédure aza na ndö ti Aladoum. Si la Cour atene ato nda ti ngbanga so afa polele na popo ti aparti ni kue, ala yeke na lango ota ti sara pourvoi en cassation tongana parti so apenser que ngbanga ni agbu be ti lo pepe. Sur ce, l'audience est levée. Ti wagbongo koko ti pakara Dimi Gaël Aladoum, maître Jean-Louis Opaleyen, lo baa ti lo so dengo ngbanga so amu ngia na be ti lo kue pepe. Bango ndo ti mbi ayeke tongana ti acentrafricain kue so ama taa-tënë mbi hunda fa atene afa ngbanga ti so ahon ngu 10 ape. Na londo na ngu use asi na ngu 10. Comme la cour afa ngu 10, ayeke déjà ndangba kanga ti circonstance atténuante so si sura 50 ti code pénal afa laa. Mais ye so aso e mingi encore ayeke tënë ti dommage intérêt. Comment se fait-il que dommage intérêt so si a iri tene gi ngba ti so mawa ti kuâ apayer 10 millions de francs CFA, mbi pense ayeke mingi. Fade mbi gbu li ti mbi na fomba ti mbi so ti wali so fade na lo gbu koko ti accusé so e baa ande wala e yeke sara pourvoi en cassation wala e za ni. Ti ngoi ti laso lango 5 ti nze ti Kukuru so e yeke daa, dengo ngbanga ni aluti na ndö ti atënë ti ministère public na pakara Makama Kue Jean Bernard so ague na dawa ti ngbanga Dewara Prince Séverin nga na ti ministère public na pakara Motebo Evrard so ague na dawa ti dengo ngbanga wambeti Aimé Césaire, tënë ti so abaa tene ala sara lisoro ti kubu na tere ti zo na ngangu.